Гора хьо дуьненахь цхьацца болчу нахана ма атта еза хьо къонах боху цӀе. Оцу Делан возаллора, Делан сийлаллора, баккъалла хьакъ йолуш хьо яккхийтинчу къонахоша ма атта яккхийтина яц хьо. Шеца тӀаьхьашха луьйш болчаьрций собарх ца вохуш, осалчу нахаций гӀиллакхах ца вохуш, шеца хьагӀ-гамо йолчаьрций комаьрша чекхвуьйлуш, шена ямартло лоьхучуьнций тешамах ца вохуш. Хийла ша лерам беш болчунна хьуна шегара цхьаъ еза а моьттур долуш, ахь шен сий деш волчунна хьо шех кхоьра а моьттур долуш. Баккъалла доьналла, гӀиллакх девзаш боцчу нахана хьо Ӏовдал хетар волуш, пусар доцчу нахана хьо ялхо хетар волуш. Мел боккхучу когаца са пайдийла йиш йоцуш, я кхерам, хало йолчеран вада йиш йоцуш. Баккъалла и кхоьллина ницкъ болуш волу Делий, баккъалла и къонахалла шайн хаарца евзаш болу тӀе кӀеззиг болу нах боцург наггахь стаг бен кхетар воцуш, Делан дуьхьа ма хала ду-кх къонах бохуш болчу некъаца кху дуьнен чохь чекхвала.